Primeiru-Ministru husu autoridade munisipál sira prevee orsamentu tuir programa prioridade sira ne'ebé povu presiza iha baze. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba autoridade munisipál sira hotu atu presta servisu ho kualidade iha baze, no jere orsamentu ho efisiente, tuir prioridade prinsipál povu nian, no prinsípiu jestaun finansas públiku. Xefe Governu hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa enkontru koordenasaun nasionál ba programa investimentu munisipál tinan 2026, ne'ebé organiza husi Ministériu Administrasaun Estatál. Tanba ne'e mak agora ita hakarak ne'e, hakarak ne'e, hotu-hotu tau iha uluk. Katak sistema finanseiru maka baze atu dezenvolve ita-nia rai. Imi iha tinan ida-ne'e, imi responde didi'ak, imi halo hotu-hotu. Saida mak imi husu? Iha 113 milhões ne'e, imi halo ho di'ak, mas ho kualidade. Labele halo, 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 kualidade la iha. Tenke halo ho kualidade para ita bele fiar. Tanba ne'ebé mak halo, mas kualidade la iha, ne'e husu 5 milhões, ne'e lalika. Fó de'it 1 milhão 500, tanba sira kualidade sira la iha. Tenke ezije ba sira. Ida-ne'ebé osan ne'ebé ita tau, benefisia povu, benefisia nasaun ne'e. Lae, ita hakarak de'it responde. Ita hakarak de'it responde, responde, responde. Susar. Tanba, bainhira ita tau barak, mak ita la responde, povu sei dehan katak, haree took, haree took. Mas, bainhira Konsellu Konsultivu, ho xefe suku sira, ho postus administrativus sira, ida-ne'e, ya, ida-ne'e presiza, ne'e presiza, ne'e presiza, ne'e. Ida-ne'e mós, ida-ne'e hotu, ida-ne'e hotu. Ita sukat ida-ne'ebé mak prioridade. 2026 ne'e tenke halo ida-ne'ebé tanba ida-ne'e nasaun liu. Bele rua tolu. Mas lae, iha buat hotu-hotu ita fó prioridade, ita la hatene. Ita la hatene katak ha'u paun ho sira-nia liman, mas iha paun ho sira-nia tolu, iha fali paun ho sira-nia haat. Ita tenke haree mós ba tomak. Enkontru koordenasaun nasionál ba programa investimentu munisipál tinan 2026 ne'e, ho objetivu atu hametin governasaun lokál no hadi'a kualidade servisu públiku sira, liuhusi aliña investimentu ho prioridade munisípiu sira, orientadu husi planeamentu ne'ebé klaru no realístiku. Aleinde ne'e, atu konfirma no valida dadus finál husi Planu Asaun Anuál, Planu Orsamentu PNDS, Planu Orsamentu PDIM, no Planu Orsamentu ba Fundu Infraestrutura nian. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.